Beograd, dobar dan na Studiju B i dalje pozdravljamo naše nove goste koje smo upravo videli pre nekih, koliko je prošlo, 10 minuta. Da, mahali smo i sad su ovdje kod nas u gostima na svojim mestima. Ivan Caci Mihajlović i Olivera Šaranović. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam. Bolje vas našli. Put posut ružama, film o kome se mnogo govori u našoj javnosti već neko vreme. Uopšte lik princeze Olivere, sestre despota Stefana Lazarevića, koja je toliko važna, interesantna istorijska ličnost, figura, a koju smo, kao i mnoge istorijske ličnosti, nekako izgubili. Ispustili smo ih bukvalno. Na ovom našem putu Fond princeza Olivera kad beše osnovan? 2008. godine. Mi smo se tad srele u jutarnjem programu. Sećam se da smo tad samo okvirno govorili o nekim stvarima koje će doći na red i evo... Priželjkivali i one su se desili. I evo dešavaju se. Vi kao scenarista i producent filma koji će biti igrani film, je li tako u pitanju? Radi se o dokumentarnom filmu sa igranim strukturama, nešto potpuno novo ovde. I film je zasnovan pre svega na monografiji Princeza Olivera zaboravljena srpska kneginja, koju smo promovisali kod vas tada. Knjiga je inače u to vreme prevedena i na ruski i na engleski jezik. To govorim zato što bi jako svi bili srećni da se desi da ovaj film doživi promociju, a imamo pregovore s tim u vezi širom sveta, pre svega na engleskom tržištu. Tako da sada, evo, smo sretni da je film završio snimajuće dane. Pala je poslednja klapa, što bi se rekla. Tako je, pala je poslednja klapa i trenutno smo u postprodukciji. Film Put ružama posut ima jednu poetsku ovako dimenziju, ima takvo i ime, čini mi se, pogotovo nama ženama je onako. A vama? Ali jeste njen život put ružama posut? Jeste, pa sećate se, u suštini, da, njena nesvakidašnja sudbina, njena zahtevna sudbina, možemo tako da kažemo, na neki način sada definisana ovim naslovom filma, hoće da kaže da je pre svega činjenično gledano put princeze Olivere iz rodnog je Kruševca narod posuo pupoljcima kada je odlazila. Kada je odlazila za Bajazid. Jest. Sad on je bio posut i trnjem, koji je Olivera kroz život vešto izbegavala, mislim trnje. Uspjela da dostojanstveno istraje. Bila je mudra, mlada, mudra. Mudra, istrajna, hrabra i mislim da je to vrlo poučno za današnje vreme. Inače, ovaj film pre svega govori o ljubavi i žrtvi, a kada kažemo žrtva ne mislim na davanje i na tu najčešće vezivanu konotaciju u našem jeziku, već na posvećenost i pa na pravu. Dok mi razgovaramo, naši gledalci imaju priliku da vide insert. Jeste. Znači, gledaju pokrivanje, to su deo snimljenog materijala. Evo, pitaćemo Cacija, pošto ovako ovo delo je i uzbudljivo i lokacije na koje ste vi ste narator, Caci, u ovoj priči. Jeste morali, je li bilo dragoceno da se možda ode na neku lokaciju dok je snimano, da malo se osjeti ta atmosfera? Vidite, ja sada gledam malo u monitor, zato što nisam video ove igrane scene. I ja se radujem da uskoro i ja pogledam malo šta se to dešavalo. A inače mogu da vam kažem da skoro nisam radio nešto tako zanimljivo. Verovatno zbog toga što me je ovaj scenario vratio u istoriju, znate, vekovima unazad. I imao sam prilike za tih nedelju dana. Za tih nedelju dana ja sam prošao kroz te 3 prestonice beogradske i Kruševac i Beograd i Smederevo, prošao kroz manastire Ravanicu, Manasiju i Studenicu, video mesto Crkvine u kome nisam bio, gde je taj fantastičan lik, taj despot Stefan preminuo negde, naučio sam 1. avgusta 1427. godine, da bome. I znate šta, još mislim da je zanimljiva je cela priča. Naravno, princeza Olivera kao jedan od nepoznatih likova širim masama. Ali je to i lepa priča o narodu tog vremena. Taj narod, srpski narod, koji je tu ženu, tu tragičnu u suštini ličnost, ispratio
u tamo mesto u Harem Bajazitov. Da, bome, to je bilo u Jedrenu. To je 250 km od Kruševca, istočno. Zamislite, narod koji prati svoju kneginju u Harem Bajazitov i put joj posipa ružama. Kako da kažem, da se izrazim tako da ne pogrešimo, ona je bila ratni plen. Pa, znate šta, ona je na neki način u stvari spasavala Srbiju tim odlaskom. Mislim, ona se nije pitala, ali kako da kažem, ona je mogla verovatno i mnogo drugačije da se postavi nego što se postavi. Kneginja Milicu zaista imala je kao njena majka, jel? Nakon što je knez Lazar izgubio glavu na Kosovom polju, zaista tešku odluku da pored Danka, pored svega u ljudstvu svega što je trebala da da, ima najtežu odluku, a to je da da svoju najmlađu kćer Oliveru ubici njenog oca. Znači, tu odluku Milica nije donela sama, ona je podelila sa Saborom i u tom smislu i narod. I narod je osetio to. Ali evo, nekako Aca je malo prepomenuo da smo danas pomenuli neke važne žene i sad kad to govorite, pa ste pomenuli knjeginju Milicu, pričamo o Oliveri, setimo se, to je vreme Jefimije, to je stvarno vreme ozbiljnih žena, vrlo jakih na vrhu države. Jele Balšić, sestre isto despota Stefana i Olivera, koje je također bio... A drugo nije ni čudo, znate, nije ni čudo što su bile moćne da državne odluke donose, jer su školovane. To je bilo obavezno da se na dvoru školuju, da uče i latinski, i grčki, i filozofiju, i šta sve ne još. Tako je, dvorsku etiketiju. Znači, to je bila ozbiljna država. I tajne diplomatije žene, što je sada Zato je šaptala bratu što je trebalo. I drago mi je što je moja, inače, omiljena koleginica, Tanja Bošković, je igra kneginju Milicu. Verujem da će to biti izvanredno. Da, ono što smo mi videli na snimanju, to je bilo... Samo reći Tanja Bošković. U smislu toga, možete da nam kažete kada će biti to sve završeno, kada će moći da se pogleda... Da vam kažem, obzirom da je postprodukcija u toku, mi sada priželjkujemo da se što pre to okonča, ali bili bi hrabri da sada damo definitivni datum, jer uopšte ceo ovaj projekat, da ga nazovemo, pa okvirno će biti tokom leta, jesen sigurno. Lepo bi bilo kad bi bilo na Vidovdan. Bilo bi, da. To je bila naša prva želja. To je bila naša prva želja. Ono što je jako važno da pomenemo, to je da ko čini ovaj tim. Znači, reditelj je sjajni Marko Novaković, koji je negde svojom ozbiljnošću, talentom, vrednoćom potpuno opravdao ovako tu temu, težinu, da se zaista uhvati u koštac sa... Pre svega nije lako, to znate, raditi istorijsku priču, pritom ovu formu koja je negde posve nova za ovaj prostor. Pomoćnik reditelja bio je Hadži Aleksandar Đurović, ovih dana ovenčan nagradom s Beverly Hillsa za film Ljubav dolazi kasnije. Jedan divan, verujući, njemu uvek nasmejan prvi celovečernji igrani film, inače on je čovek koji radi vrlo uspešno. Da pomenemo Bojana Rakića, direktora fotografije, koji je također dao svoj autentični umetnički pečat. Jako važno za ovaj film... Ko je princeza Olivera? Da, to je najvažnije. Princeza Olivera. Ili možemo da kažemo i 3. Znači, najmlađu devojčicu, princezu Oliveru glumi Minja Marković, a Nikola Mandić je najmlađi despot Stefan. Sad si pogledajte sad. Onda, zatim... Da, odlično, kadrova, to ste vi. Zatim imamo Aleksandru, evo ona se vidi u kadru, Manasijević, koja glumi mladu Oliveru, to jest Oliveru do odlaska njenog znači do u stvari perioda posle Angorske bitke 1402. godine. Tu je sada vidimo Vesna Stanojević, koja inače već dugi niz godina živi i radi u Londonu. Ona je Olivera nakon Angorske bitke, sjajna glumica. Zatim despot Stefan Mićanović. Da, despot Stefan u tom periodu, pandam Oliveri, kada su oni brat i sestra, mislim na Vesnu Stanojević, Dragan Mićanović, kao
rođen Stefan, svi su zadovoljni, Da ne zaboravimo oduševljeni. Bajazita. Da pomene mladog Stefana, izvinite, gospodine Caci, to je Ljubomir Bulajić, a Bajazit je Ivan Jeftović. To su mogli smo i da vidimo. Eto da kažem logično, ali da se Ivan ne dobro, čekaj, pusti ja ću, da. I još samo nismo pomenuli, ja se izvinjavam, i Aleksandru Nikolić u ulozi Jele Bašić. Divno. Nabrali smo glumačku ekipu. Može sad Caci iz svoje vizure i svoje perspektive da nam kaže, evo, ako može u par rečenica, kako je to sve izgledalo? Pa evo reći ću vam samo kratko. Koliko smete, mislim da otkrijete? Divna ekipa. Zaista to nije ovo sad iz kurtoazije. Skoro nisam tako lepo radio. Jeste, ja sam imao mnogo i teksta da učim na pamet, ali ja sam to obavio ranije. Tako da mi je snimanje bilo pravo uživanje. I moram još samo jednu stvar da kažem. Reditelj Marko Novaković je meni izuzetno prijao jer je čovjek koji izgleda ume vrlo lepo, sa malo reči, vrlo lepo radi sa glumcima. Što nije čest slučaj, znate. To je značajna stvar kad dolazi od vas. Mislim, ako bude već gost u našoj emisiji, prenećemo. Pogotovo što se dešavalo da na setu bude preko 50 ljudi. A i mislim da je ovo jedna tema koja stvarno zahtjeva odgovornost. Mislim, mnogo smo se puta neodgovorno prema istoriji ponašali. Jeste, sa time što su očigledno svi pristupili prema tome jako profesionalno i 100% uneti u celu stvar. Da. Ajde da, pošto smo mi nekako ograničeni, vremenom, ne samo zbog televizije, već zato što gospodin Caci Mihajlović mora brzo da napusti studio. Ja sam hteo da se našalim i da vam kažem onu rečenicu iz Radovana III. Znate, kad Zoran kaže, ajde, deco, idite, pa nam opet dođite, da bi došli morate da odete. Tako da sam ja došao da bih mogao da odem. I da bi mogli ponovo da dođete. Ali to znači da puno radite i mene samo zanima gde idete i šta se to dešava. Hteli smo danas da vas iznenadimo sa jednim insertom, ali nažalost nemamo vremena. Ostavit ćemo to za neki drugi put i da se podsjetimo čuvene scene. Ja momentalno idem u Staru Pazovu, tamo je neki festival, pa u okviru onih pratećih programa imam promociju svojih knjiga vezanih za pozorište, a to je Uspomenar 212, prvi i drugi deo. A onda kad smo kod 212, čeka vas do kraja sezone premijera Revizora. Sad 4. juna je premijera, što je vrlo važno. Atelje igra ansambl predstavu sa 20 glumaca. Skoro su svi zaposleni. Revizor u režiji Ive Milošević. Inače, bio sam malo u Stokholmu, igrao tamo predstave. Ovo snimanje je bilo stvarno onako kao melem na ranu, tako da se lepe stvari dešavaju. Iako svi kukaju, pa nema kultura, nema para, ali dobro je. Ali je kultura plemenita, pa se to po vama i vidi. Vrlo lepo. Navijamo stvarno da se to sve onako... I sa nestrpljenjem očekujemo da pogledamo što pre, ako je moguće. Tako je. Neka bude Vidovdan, ako ne bude Vidovdan imate taj 1. avgust, kao opet neki... Dakle, može da se onako prolongira ako bude moralo. Što se mora nije teško. Ali nadamo se da neće morati, da čak svaka ovakva priča... I nadamo se da ćemo se vidjeti ovdje kada bude ponovo to aktualno, pa da pogledamo možda još neki delić koji nam donesete. Hvala, zovite nas, rado jer kako naša današnja tema kaže, koliko znaš, toliko i vrediš, a mi smo dali sve od sebe da danas dokažemo da je to tako. Ili učim, dakle, postoji. Ja imam nekakav osjećaj da će ova priča o Oliveri povući neku sljedeću priču, možda o despotu Stefanu, možda o, ne znam, da sad ne nabrajam, ali mislim da ima božanstvenih ličnosti iz naše istorije koje zaslužuju da budu ekranizovane. Velika polemika se pokrenula u javnosti. Ja sigurno znam da ste čitali, to je mnogi komentarišu apropo tih serija strane produkcije, da sad ne imenujem koje su i šta su, što narod gleda, a u stvari iz naše istorije koja je prebogata i događajima i ličnostima i svime, nema da se pogleda ništa. Upravo onda u tome i leži smisao cele ove priče i zbog toga je to zaista fenomenalna stvar. I jedva je
čekamo. Samo da kažemo Smederevo, Kalemegdan, gde ste još snimali? Ravanica, Manasija, Studenica, Crkvine. Srednjovekovna tvrđava Bač, vrlo interesantno. Da, ja tamo nisam bio, zato ne niste bili. Da, to je otprilike. I neke lokacije zaboravljene na ovaj način. Da, Crkva Ružica, divni snimci. Jedno od 10, kažu, najljepših sakralnih građevina u celom svetu, zvanično. I ono što je važno da kažemo da smo imali blagoslov patrijarha Irineja, da smo mogli da uđemo, da su nam zaista izašli u susret i da će ti snimci biti nešto izuzetno važno i lepo za ovu zajednicu. Navijamo za vas. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam puno na gostovanju. Naravno, mi to uvek kažemo, malo nam je vremena. Ne znam da li zbog toga što Irena puno priča ili ima puno toga da se kaže. Zbog toga što Irena puno priča. Ali ima i šta da kaže. Sad ću da se s tobom obračunam, samo da kažem da smo tad bili deo sveta i niko se nije sporio, a mi ćemo sad jednostavno otići na svetsku mnogo priča, to je znak da je vrlo spremna uvek i da ako nešto i gosti zaborave, Irena će reći. Da vam kažem, vi ste je sad odbranili kao što su mene prethodne gošće odbranile. Tako da smo sad 1-1. Jel jes? Vratit ću ti drugi put. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala i vama.